Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Pudno nga impalgakmi daytoy a mensahe idi Laylatul Qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Ken inya iti mangilawag kang ka no inya iti Laylatul Qadr. Laylatul qadri khairum min alfi shahr. Iti Laylatul Qadr ket nasaysayaat ngem ti 1,000 nga bulan. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Dayta nga rabii ket bumababa dagiti anghel ken iti espiritu nga impalubos ni Allah babaen iti tunggal panagpangibaonanda. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Talna manipod dayta nga oras ti rabii aging gana dumteng iti agsapa.